hotau tokonia mo hotau pā. Seuke, ʻe fiefia hotau loto ʻi he ʻAfiona, he kuo tau falala ki hono huafa taʻetuha. ʻEiki, ke hā kiate kimautolu hoʻo ʻofa, ʻo tau ke mau tatali ki he ʻAfiona. Ke tau lotu. Hū mai ʻEiki Laumālie, toʻo ʻa e kovi fulipē. Kehe ke ke lata mai siʻi mataʻikoloa ʻola. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo fakafetaʻi ʻi he ʻaho ni, ko hono 596 himi, 596 ke tau hiva. Sīsū ʻa feitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. ʻAfe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaʻau. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto, ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Veesi fakaʻosi. Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻIa ʻOnatula, ko homau tukui ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e ʻOtua koe ʻoku fāʻofua mo lelei kotoa pē. Hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui eni. Lave ai pē kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ke finangalo lelei, ʻi he hulu ʻānoa hoʻo kelesi, toloaki hoʻo meesi, ke mau ʻinasi ʻi he meʻaʻofa fungani ʻa e ʻAfiona ko e moʻui. ʻO mau lavenga monū ai ʻi ho ʻatā fakakoloa ko ia. Ko e Sāpate hono ua, māhina hono valu, ko e taʻu fakakoloa ko ia. Tau mai ʻa e tau haʻamau fakafeangai, pe tonu haʻamau laka, ke tuʻunga ai mau aʻu mai, ka ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lea fakataha mo e tangata fai Saame, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. ʻOku mau kalanga fakataha pē, fakafetaʻi maʻu koloa, pea tuku ke kei ʻaʻau ai pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia taʻengata. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ʻi heʻemau ngāue angahala. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe, he kuo mau fai angahala kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke mau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻAfiona. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae tuku pē ke tafe touliki mai hoʻo taʻataʻa tapu, ke mau uku ko e angahala, hake kuo fakamaau. ʻIo, ʻoku ke folofola mai, monūʻia ka ko e tokotaha kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, kuo ʻufiʻufi ʻene faihaʻa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga. Hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki ʻEiki ʻai ke hulunoa, pea kei monūʻia ai pē homau hala fononga. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hapai atu ʻa e potu ngoue ni, fānau houʻeiki, kau matāpule, kau tangataʻeiki sētuata, ʻa e kau toulekeleka, pea mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui ʻo e ʻaho ʻi Tomoʻunga he ʻaho ni. ʻOku mau kole ke ke fai mei langi homau fakamalumalu, fakaivia mo tokoniʻi kimautolu ʻe Tamai. ʻOua naʻa faifai kuo mau liʻaki ʻa e ʻAfiona, ke toki fakaʻofa ai ko kimautolu. Tuku ke hoko mai ʻa e ʻAfiona ko e pou ʻao mo e pou maama, ʻo huluhulu homau ngaahi hala, ke mau ʻilo ʻa e hala totonu ke mau laka atu ai. Ko e Sāpate ko eni ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa e melino. Ke mau nofo melino pē ʻi heʻemau maʻu ko Sīsū. ʻIo, ʻoku ke folofola mai, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakatupu melino, he ʻe ui ʻa kinautolu ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. ʻA e potungāue fanongo ki he ui, ʻoku tuʻunga ai ʻemau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko eni ʻOtua ʻe taha ʻo e ngaahi pou tuliki ʻoku fakanāunau ki ai e siasi. Talanoa ki ai e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, naʻi fanga sipi tokosiʻi. ʻOua ʻe manavahē. Ke fai e ngāue ʻi he loto tui mo e falala, pea laka atu loto toʻa ʻi he ivi ʻo e Lami ke mou ikuna noa. ʻOku mau manatua e ongo ʻafi mamahi, ʻa falemahakina mo e ʻafi pōpula. Pea mo ha taha ʻoku fiemaʻu ʻa hoʻo tokoni, Sīsū. ʻIlonga ha taha ʻoku mafasia ʻi he fonongaʻanga, ke tuʻu ʻo ʻalu kiate koe, Sīsū. He ko ho ʻioke ʻoku molū mo maʻamaʻa. ʻOku tuku mei he mamahi e kātaki, pea mei he kātaki e lava ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lava ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. ʻOtua Māfimafi, mau fakaafe ho Laumālie. Ka te mau maʻu pē ʻa e mālohi, ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau takaua, ke malava taʻemalava, faingofua e faingataʻa, ʻi heʻemau feohi tuʻumaʻu mo e ʻAfiona. ʻOatu ʻa e taimi ʻemau moʻui taʻengata ke kei ʻi ai. ʻOtua ʻi langi na, ko homau ʻEiki mo homau Tuʻi, ʻemau ʻOtua ko hoʻo kakai, ʻe faitotonu mo ʻapasia ʻemau hū tōtōaki ki he ʻAfiona, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai aʻusia ʻe he lotu mo e hū ʻo e ʻaho ko eni, fakakakato pē ʻAfiona, ko koe pē ʻa e kakato. ʻOku mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, 33 e Saame, 12 ki hono 22 e veesi. Saame 33, veesi 12 ki hono 22, ʻai ke tau lau pē konga angamaheni, ko e lau pē ia. Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo loto fili. ʻOku fili hifo mei langi ʻa Sihova, ʻoku ne vakai ʻa e hū ʻa e tangata kotoa. Mei hono potu ʻafioʻanga ʻoku ne fakasio mai ki he nofo kotoa ʻi māmani. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ne ngalo taʻataʻa ʻa e loto kotoa pē. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku siʻisiʻi ʻa e maama. ʻOku ʻikai ha tuʻi ke tuʻumālie ko e tokolahi hono kakai. ʻOku ʻikai hao ha toʻa ko e lahi hono ivi. Ko e ʻAmoa ʻa e hoosi ʻo haofi ia. ʻIo, ko hono lahi ʻe ʻikai ke toʻa taʻataʻa. Vakai, ʻoku fila ʻa e fofonga ʻo Sihova kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, ʻi haʻa matatahi ki heʻene ʻofa. Kuo nofo ʻa e tali mo tau lau hāʻele kia Sihova, ko hotau tokoni ia mo hotau pā. ʻEiki, ke hāʻele kimautolu ho ʻofa. kamataʻanga mei he veesi 2, pea hiki mei ai ki he veesi 10, ʻo tuku ki he veesi 20. ʻAisea vahe 2, veesi 2. Pea hiki mei ai ki he veesi 10, ʻo tuku ki he veesi 20. ʻA ia ko hono fakalea. Ko e vīsone ʻa ʻAisea, foha ʻo ʻAmosi, ʻa ia ʻoku kau ki Siuta ʻo Selusalema. Naʻa ne sio ki ai ʻi he taimi ʻo ʻUsaia, Siotame, ʻAhasi, Hesekaia, ko e ngaahi tuʻi Siuta. Veesi 10. Fanongo mai ki he folofola ʻa Sihova, houʻeiki fakasōtoma. Fokotuʻu telinga mai ki he lao ʻa hotau ʻOtua, ʻa e kakai faka-Komola. Ko e ʻumaʻaki hoʻomou fakalahi feilaulau mai, ko e folofola ʻa Sihova ia. Kuo pāhia ʻe he fanga siʻi tangata ʻo e feilaulau moifua, mo e ngako ʻo e manu fafanga. Ka ko e toto ʻo e fanga pulu, mo e lami, mo e kosi tangata, ʻoku ʻikai te u manako ki ai. Ko hoʻomou ʻomi ē ke hā ʻi hoku ʻao, te naʻe tala ʻe hai ʻa e fatongia ko ē, ke malaki hoku ngaahi lotoʻā? ʻOua toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa, ko e tutu ʻinisēnisi, ko e meʻa fakalielia ia kiate au. ʻA e fakamāhina foʻou mo e fakasāpate, ʻa e fanongonongo kātoanga, ʻoku ʻikai te u makātaki ʻa e ō ʻa e kovi mo e kau fakataha. Ko hoʻomou ngaahi fakamāhina foʻou, mo hoʻomou ngaahi kātoanga tuʻutuʻuni, ʻoku fehiʻa ki ai ʻa hoku laumālie. Kuo nau hoko ko e kavenga kiate au, kuo u fiu hono fafo. Ka ka mou ka fola nima hake, te u hanga kehe meiate kimoutolu. ʻIo, ka mou ka fakalahi lotu, ʻe ʻikai te u fakaʻamu. Ko homou nima na ʻoku totoʻia. Fufulu kimoutolu, ʻai ke mou maʻa. ʻAve ʻa e kovi ʻo hoʻomou faiʻanga, ke ʻoua naʻa vakai ʻe hoku mata. Tuku ʻa e fai kovi. Ako ke fai lelei. Mamahiʻi ʻa e fai fakamaau. ʻAʻofa ki he totonu ʻa ia ʻoku fai fakamālohi. Fakamaau ʻa e tamai mate. Taukapoʻi ʻa e siʻi fefine uitou. Haʻu muʻa ke ta sivi, ko e folofola ʻa Sihova ia. Neongo ʻe hā kulokula hoʻomou hia, ʻe hoko ʻo hinehina hangē ko e sinou. Neongo ʻe hā kula maama, te nau tatau mo e vavae ʻauʻau. Kapau te mou loto lelei mo talangofua, te mou kai ʻa e lelei ʻo e fonua. Ka ʻo kapau te mou fakapāpākū mo angatuʻu, ʻe keina kimoutolu ʻe he heletā, he kuo folofola pehē ʻa e fofonga ʻo Sihova. ʻĒmeni. Kātaki e faiva, ʻe mai mātau. Sēkope, ʻa ia naʻa nau kaungāʻea ʻi he talaʻofa ko ia. Naʻa ne nofo ʻamanaki ʻi he kolo ʻoku ʻoʻona ʻa e ngaahi tuʻunga. ʻA ia ko e fakafuofua ʻo e tuʻunga lahi ko e ʻOtua. Ko e tui, naʻe maʻu mālohi ai ʻa Sēkope, tuʻituʻia, ʻi he neongo kuo ne tauhili ʻi he taimi ko ia, ʻe meʻa ʻi he ngāue ʻo e tokotaha, ʻe meʻa ʻi he ngāue ʻo e tokotaha ia, fai ʻa ia ʻa ia ko e talaʻofa. Ko ia ai foki naʻe tuku ʻi he tokotaha, ʻe naʻa mo ia poto mate. ʻIo, naʻe tuku meiate ia ha kakai, hangē ko e fetuʻu ʻo e langi ʻi hono tokolahi, pea hangē ko e ʻoneʻone ʻi he matātahi, ʻa ia ʻoku ʻikai malava. ʻOku nau tolu kotoa pē naʻa nau pekia tui, ʻoku ʻikai te nau lavaʻi ʻa e ngaahi talaʻofa, ka kuo nau sio ki ai ʻi he ngaahi mamaʻo, pea kuo nau fetapaki ai, pea kuo nau fakahā ʻe ʻaunofo ʻo muli kinautolu ʻi māmani. Pe ka pehē ʻa e lea ʻe ha niʻihi, ʻoku hā mahino mei ai ʻenau ʻao ʻenau fonua Tonga. Seuke, ka te tau manatu ki he fonua ko ia naʻa nau haʻu mei ai, naʻa nau maʻu ai pē faingamālie ke nau foki. Ka ʻi hono anga ko ia, ko e fonua lelei hake ʻoku nau foki ki ai. Ko hono ʻuhinga, ko e fonua fakalanga, ko ia ʻoku ʻikai ngāueʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, ʻe ui ia ko honau ʻOtua. He naʻa ne teuteu mo nautolu ha kolo. Ko e potu pē ʻe lava ke tau tohi ki he pongipongi ni, ko e tohi ʻa Luke, vahe 12, veesi 32 ki he 40. ʻE pehē hono fakalea: Naʻe fangasipi tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē, he kuo finangalo hoʻomou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Fakatau atu hoʻomou ngaahi ʻotaʻota, pea fai foaki ʻaki hono totongi. Ngaohi maʻamoutolu ʻa e ngaahi ʻanga paʻanga ʻe ʻikai ʻosiʻosi, mo ha koloa taʻeʻungu ʻi hēvani. Ko e potu ʻoku ʻikai ke ofi ai ha kaihaʻa, ʻumaʻā ha maumau ʻe hano. He ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻomou koloa, ʻe ʻi ai foki hoʻomou loto. Ko kimoutolu, ke mou huki hoʻomou kofu, pea tutu ai pē hoʻomou maama. Pea mou tatau mo e kau tangata ʻoku talitali honautolu ʻeiki haʻane foki mei he taʻane, koeʻuhi ka aʻu mai ia ʻo tukituki, pea nau toʻo leva ia. Monūʻia ko e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻa ia ʻe ʻiloa kinautolu ʻe he ʻeiki, ʻi heʻene hāʻele mai ʻoku nau leʻo pē. Ko au ē ʻoku ou tala atu, te ne hanga ʻo huki hono kofu ʻoʻona, mo ne fakatākoto kinautolu ki he kai, ka ne tuʻu atu ʻo teu kai maʻanautolu. Pea kapau ko hono ua ʻo e uasi ʻoku ne haʻu ai, pe ko hono tolu, ka ʻoku ne ʻilo kinautolu ʻoku nau pehē pē. Pea monūʻia ka ko kinautolu. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku mou lau ʻilo ki ai, mei ai, meaʻi ʻe he tangataʻeiki, pe ko fē ʻa e taimi ʻe haʻu ai ʻa e kaihaʻa. Pehē ʻene leʻo ʻo ʻikai tuku hono fale ke haea. Ko kimoutolu foki, ke mou toka teuteu. He ko e hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻe fai ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Mālō. Tapu ki he ʻOtua. Tapu ki he malanga ʻa e ʻaho. Tuku muʻa ke fai mālie ko ē. Ko e kātoa e ngaahi fanongonongo. Mo ia, tau hokoi, mo puke fai mālie ko eni ka te. Kakai faifekau, kakai sētuata, kakai mālie siasi mo ngaahi. Ui, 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 ko fai, ko te taki ko ki ai. Ko te taki ko te malanga. Ko te ʻo e siasi, talitali, ko kau ko ia. Ke mau, mea mau laumālie, mau ko te talitali ko. Awa, i laumālie, te fafale, te talitali ko e. Ui, te tala loto, ke fai, ʻo fuofua malanga Sāpate he. Ka fai mai mo ia ko te monūʻia, ke fuofua malanga Sāpate, ʻi he funga moʻunga, ʻa ia naʻe fai ai ʻa. Ko ia e fiefia ʻo mau loto, ka tau hei koe, mo tau monū atu. ʻE kamata, fatongia foʻou, tā koa ko e ʻOtua. Maʻa e fāmili, ʻilo naʻa tō ai e kātoa. Naʻa ku mai ʻa e ʻOtua ʻo ʻa, ʻi ka kau ka ka. Mālō, mālō, mālō. Ke ko e fiefia e kātaki nei ki, Merine, kau mai kau fononga. Muimui mai, ʻo mai e tama ʻofefine ko ē. Ko e hapa kātoa, ʻa e fatongia ʻa koe. Merine, mo falahi atu koe. Ka ke ngalo ko tau ngalo. Fāmili ia ko e mamata. Ke laumālie lelei pē, ke lanu, ke lanu mo kau ke lanu mata. Falahi atu. Ka mai fatongia ʻo pongipongi, ʻo ko iki, ʻoku kamata e 5 pongipongi. ʻO meʻa pē ʻoku ʻi ai e, ʻo tamai ko Owen, ke kole pē ki kau ivi, fānau, ke kau mai, lau mai, tau ko ngāue ko ē. Pulelulu, ko e fai lotu ai, ko e tango ia, ko e tango tauva, ko e malanga, ko e sike tau ko. Tuʻapulelulu, ko e kole foki ia ʻe hoi fafine, ʻa ia ʻoku nau ako hiva ʻi nautolu, ʻi he Tuʻapulelulu. Falaite ko e youth. Tokonaki, ko e fakamālohisino ia, fai taimi 5 pongipongi. ʻA ia ko e ako hiva ʻe Valahi, fai ia ʻi taimi 6, fakataha mo e iiki. Sāpate uike kahaʻu, ko e Sāpate malanga feʻaluʻaki ia, kau ako tutuku ko ia ʻa Siaʻatoutai. Ko ia, fai lotu ki ai, ʻo ʻAnisei Taukolo, ko e malanga ki ai, ʻo malanga ʻi Ōtāhuhu, ko Fiua, ko Fuiva Pikula. ʻI Ōtāhuhu, lava atu leva ʻa Taulefa, ʻo fakafofonga kitautolu, ʻi Ōtāhuhu. Manatu ke pē ko e faka-Sāpate, ʻa e tātaha ki ʻa e taua, ʻo fakafofonga ke, ko e fānau mo mai, ʻo ke ke ʻa maha fai lautohi. Ko e fai lautohi ko ʻa mai, ʻi ke ʻa mai e fānau, ko ia, ʻo mea fānau, ʻi lautohi faka-Sāpate. ʻA ia ko e mou meʻa ai, ʻa e tau malanga e hoi. Fai ai tau kolo, ʻa e lea, ʻa māfana, ʻa tau teu tuku moʻui ʻi tau. ʻIa ka hili e tau kolo, ko e hoko atu e mātuʻa fefine, ʻi he kolo, ʻi he kolo. Ko ia ʻoku tui mo ʻosi tui, ʻoku tui ʻo lahi ange ngaahi fatongia, ʻo lahi ange hoʻomou ivi ʻo tataki. Kātoa, ngaahi fanongonongo ʻe kātoa ki ai he meʻa ka ʻomi mai, fanongonongo ʻa tokotaha ʻoku ʻi heni pē, kae ʻi ai e fatongia ʻe lava ki ai, mālō pē ki muʻa pea tuku ai. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau talaʻi ʻa e ngaahi fatongia, ʻa e ʻAfiona ʻi he mau ivi, ʻa e ʻAfiona, mau tali pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻi he tokoni mai. Mau foaki mai e malanga ko ē, ʻoku ke mau tuku taukaʻau, mau koloa, kau ʻa e muʻomuʻa ka mau muimui atu. Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Ko e ua folofola himi ke tau toe hiva ai, hono 497 ʻo e himi, 497 mo kātaki mai ko e tau himi. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku kei pehē mamaʻo, ko e puleʻanga fakatuʻufau. Hono tuʻi ko e Lami, ko e taki ʻau, ʻe haʻofia ʻe he ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoe, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e Hau. ʻOi, ʻe tatala leva ngaahi meʻa ʻi he fakatui, pea telefua ʻa e loto ʻo e kakai. Pea ʻoho ʻa e houʻeiki ʻo nau kumi ha poʻuli, ke nau unga ʻa e fofonga ʻo e Lami. Ngaahi motu kuo hiki, ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana e fehuʻi ʻo lahi ē. Siʻi kakai he feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ʻo falala ai ʻa honau laumālie. Veesi fakaʻosi. Taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e faitōnui pē, kuo ʻosi pē ʻa e taimi talifu. Nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava ʻeni ke ui. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoe, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, ka kuo vave ʻa e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu mo e poto tapu ʻoku fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he kau matāpule. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻi he ngaahi lotu. Fakatapu ki he kau maʻu lakanga ʻo e kotoa pē. Fakatapu atu ki he Potungāue Fanongo ki he Ui ʻo e ʻApi ko Moʻunga Heamoni. Fakatapu atu kiate kimoutolu ʻoku mou tokoni ki hono lau e ngaahi folofola mo e himi ʻo e ʻaho ko eni. Talavou mo e finemui, lausia ʻetau fānau. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakamonū ʻa e koloa ʻoku ou lavengamonū ai mo hoku kiʻi fāmili ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻikai te mou meaʻi ʻa e finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Palu Hokoi, ʻoku ou Siasi Metotisi Taʻahine Keleminesi. Ko ʻeku ongo mātuʻa, ko ʻEmelihe mo Sēmisi Moala ʻo Kolomotuʻa. ʻOku ou maʻu hoa kia Tomiaki Hokoi ʻo Fasi Moeaki. Pea ko ʻeku fuofua malanga Sāpate ni, ʻoku fai hono ui, malanga feʻaʻahiʻahi ʻa e Potungāue Fanongo ki he Ui, ke malanga mai ai ki he ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Pea neongo e fefeka ʻa e fekau, ka kuo pau ke tali ia ke fai hono finangalo. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki setuata ʻi he talitali lelei, fakalotolahi mo e poupou kuo fai moʻoku. Fakamālō lahi atu ki he houʻeiki kae pehē ki he siasi, hono talitali lelei e finemotuʻa ni kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili, ʻetau kaungā kau fakataha he folofola ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e veesi malanga ʻoku tō ke fai mei ai ha kiʻi malanga ʻo e hoʻatā fakakoloa ko eni, ʻoku hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. Kosipeli hono tohi ʻe Luke, 12 ʻo e vahe, 40 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakahā: Ko kimoutolu foki ke mou toka teuteu, he ko e Fānautama ʻa Tangata ʻe fai ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kaveinga ʻo e māhina, kae fokotuʻu ha kiʻi kaveinga ke fakamaʻu hake ai e malanga ʻoku pehē: Tokateu ki he hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Tokateu ki he hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Ko e Kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, Luke vahe 12 veesi 32 ki he 40, ko e hoko atu pē ia e talanoa ki he koloa. Ko e Sāpate uike kuo ʻosi naʻe talanoa ko e tangata koloaʻia fakavalevale. Ko e ʻaho ni ʻoku talanoa ko e koloaʻia fakalangi, ko e tamaioʻeiki angatonu. Ko e koloaʻia fakalangi, ko ha moʻui kuo ne tali kakato ʻa Sīsū Kalaisi, pea maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻOku tau maheni mo e lea tokateuteu, tokateu, pe teuteu. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku ngāueʻaki ʻe he folau tahi. Ko e maʻu mei he teutoho ʻo e vaka, ko e tā e lango ki mamaʻo. Ko hono ʻuhinga, teuteu ki he taimi nāunau, ʻi he teʻeki ke tō mai ha faingataʻa. He ko e tō mai ʻa e matangi, ʻe fakafokifā, pea ʻikai ha taimi ke toe fai ai ha tā lango. Ko e tokotaha Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻe mahuʻinga ki ai ʻa e folofola. Talanoa ki ai e tohi 2 Tīmote vahe 3 veesi 16. Ko e potu folofola kotoa pē, ʻe fakamānava mei he ʻOtua. ʻOku ʻaonga foki ki he akonaki, ke fakaʻilo hala, ke fakatonutonu, ke ngaohia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tuʻu kakato ʻa e tangata kuo ʻosi sāuni ki he ngāue lelei fuli pē. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e tokateu, ke hoko mai e Fānautama ʻa Tangata, ʻo ʻaʻahi mo sili ʻa e loto fua pē ʻoku taau mo hono puleʻanga. Talanoa ki ai e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Monūʻia ka ko ha puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili hono tofiʻa. Ko e koloaʻia fakamāmani, ʻa ē ʻoku ʻikai tolonga, maumau vave, pea ʻoku fakangatangata pē ʻa e taimi ʻoku ngāueʻaki ai. ʻOku tau mātā ʻi he ngaahi ongoongo ʻa e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Pea kuo hanu ai e kakai tokolahi. Ko e ngaahi koloa naʻa nau tauhi ʻi he taʻu lahi kuo ʻauha. ʻIo, moʻoni pē, ʻe ʻauha ʻa māmani, ko e folofola ʻe tuʻuloa. Ko ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope, naʻa nau tui mo falala kakato ki he ʻOtua. Pea naʻa nau fononga mo e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻo ʻoange e fonua maʻa kinautolu. ʻOku talanoa ki ai e tohi Mātiu vahe 6 veesi 33. Ka mou fuofua kumi muʻa ki hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻoatu mo ia foki. He ʻikai mole noa ha moʻui ʻoku tuʻu fakamakatuʻu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ʻa e moʻui ʻa e tangata angatonu ʻi heʻene feohi mo e ʻOtua. Pea neongo ʻene siʻisiʻi mo vaivai, pe ko ha kiʻi tākanga tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē. ʻOku fononga mo e ʻOtua, pea fai ʻi he loto tui. Pea ke ulo ʻe mahu ʻa e maama ʻa e folofola ʻi he taimi hono kotoa pē. Ke ʻafio mai ʻa Sīsū, ʻoku kei ʻā pē ʻo talitali ia. ʻOku folofola mai, ʻoku monūʻia ka ko e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻe ʻiloa kinautolu ʻe he ʻEiki, ʻi heʻene hāʻele mai, ʻoku nau leʻo pē. Moʻoni pē punake naʻa ne faʻu ʻa e hiva. Toe siʻi pē taimi ʻo e maama ko eni, ʻoku vave hoko mai ʻa hotau ʻEiki. Pea fakavavevave ʻi heʻene kei taimi, ʻoku vave pē tā ʻa tapu pea ʻikai hau. Tuku e moʻui ʻa kumi mo polepole, mo tauʻaki tangata he kumi mālie, ko e mālie ʻo ʻeni lumu mo vete pē, ʻo ka hoko mai ʻene pule te ke tangi ʻo ia ē. Tokanga muʻa ki he ui mo e tukituki, ʻaho mo e pō ko ʻene tuʻutuʻuni. ʻO kumi koe mo au ke ʻave ki hēvani, te ke loto nai ke tali ʻene ui? Taimi ʻo teuteu, taimi ʻo fakapapau, taimi ʻo lotu moʻoni. Ko e uki mo e pole ʻo e kiʻi malanga ʻo e ʻaho ko eni, Siasi Moʻunga Heamoni. Ke tau fakatomala ʻetau ngaahi angahala, pea tali kakato ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea huluaki ʻene folofola ki hotau ngaahi loto, ka ke tau fononga fakaʻaho mo ia, pea fai ʻi he loto tui. Ko ʻetau tokateu ia, ki he hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e taimi, hono ʻalunga mo e founga ke hoko mai ʻo taau ʻetau ngaahi moʻui, pea fakahōifua ki ai, pea ke tau kau ʻi hono puleʻanga ʻo hēvani. Fakamoʻoni ki ai ʻa e tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 12. Ka ka ʻilonga ʻa kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafai kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa ʻEne. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he hoʻatā ni, ko hono 560 ʻo e himi, 520, mo fakamolemole ʻaki ʻetau hiva. ʻE ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau. Nofo ʻo fafeʻā he hau, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi. ʻE ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga, tauhi he Lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻuluaki ʻe fai pē ʻi muʻa heni. Ko ia ʻa e ʻEiki kae ʻumaʻā, ʻo lava mai ki heni ki he ngaahi siasi. Pea pehē mo e kau iiki, mo e ngaahi malanga ʻi he teuteu ko eni ʻa e kau. Kātaki ʻoku meʻa mai ʻa e ko eni, ʻa e ko eni, ʻo ke lau fai, ʻo ke meʻa mai ʻa e ko eni, 479.